Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ ass-agi yiwet n teqsiṭ i d-ɣriɣ di internet s trumit, i d-yewwin gar lferq gar win ara yeddisidin akked win ara ixedmen ayen ara yeddisidi. Lferq, c'est-à-dire entre décider et agir. Donc, yiwet n lakul nnejmaɛen-d akkagi, aselmad-nsen neɣ l'enseignant-nsen yepposi-d la question i yinelmaden-ines, les élèves-ines, anda i sen-yenna llan tmanya yefrax, donc tmanya les oiseaux, tmanya yefrax ɣef ufurek n ttejra. Umbeɛd déciden ad afgen sebɛa. Acḥal i d-mazal? Yenna-yasen acḥal i d-mazal. Dɣa refden akk ifassen-nsen warrac-nni, nnan-as mazal yiwen. Ala yiwen n l'étudiant yenna-as ala. Yenna-as mazal tmanya yefrax. Umbeɛd ccix-nni yetɛejjeb, yenna-as amek i d-tufiḍ akkagi, ḥaca, c'est-à-dire mazal ifrax-nni llan merra. Yenna-as tenniḍ-d déciden-d ad afgen, meɛna ur d-tenniḍ ara ufgen. Meɛna-s gar ad décidi d le passage à l'acte bac ad afgen, yella lferq. Alors, puisque teqsiḍt akkenni, bien sûr, iɛǧeb-asen lḥal i les étudiants imi d-yufa akkenni, twehmen, yesɛa l'intelligence akked, et cetera, et cetera. Mais c'est pas ça le plus important. Le plus important d lferq-agi gar yiwen ad d-yini d wayen ara yexdem. Surtout di tsertit, di tsertit akka, di tsertit neɣ même i tudrin, i twaculin, i les entreprises, ad iruḥ yiwen, ad xedmeɣ akka, ad fenɛeɣ akka, et cetera, et cetera. Meɛna finalement ur ixeddem walu, d lhedra kan. Gar winna i d lferq gar wayen ara d-yini yiwen akked wayen ara d-yeḍrun. La différence donc entre décider et agir. Bɣiɣ ad tt-id-awiɣ akkenni s lmeɛna bac ad teẓrem diɣenni akkagi yella lferq gar wawal akked wayen ara d-yeḍrun. Tanemmirt-nwen, ar tufat.